English words with Urdu meaning. Start everything with Bismillah. Cold, ठंडा, together, साथ में. Big, बड़ा, above, ऊपर, hot, गर्म. Little, छोटा, begin, शुरू करना. Light, रोशन, alone, तन्हा, front, सामने. Always, हमेशा. Easy, आसान. Dry, खुश्क. Sleep, सोना. Cool, ठंडा. Empty, खाली. Play, खेलना. Read, पढ़ना. Write, लिखना. Open, खुला. Most, अक्सर. Far, दूर. Give, देना. Work, काम करना. Sit, बैठना. Happy, खुश. Sweet, मीठा. Catch, पकड़ना. Safe, महफूज. Fat, मोटा. Day, दिन. Land, ज़मीन. Hope, उम्मीद. Late, देर. Cry, रोना. वीडियो पसंद आए? डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब.